Good. Sức mạnh mẹ Samsung. Sức mạnh mẹ Samsung. Sức mạnh ya là tôi. Hả? Đu chiêu ta một đâu rồi. Anai phŏ đu chiêu ta một anai. Tình mình thì ăn tiền. Ăt čim rĭm čô ƀing ta anai kơ mơ̆ng anai dơ̆ng rĭm čô ƀing ta dơ̆ng ƀing ta anai. Ăt čim rĭm čô kơ ƀing ayă ƀing ta anai kơ mơ̆ng dơ̆ng rĭm čô ƀing ta krăp mĭt đĭ ƀing ta anai pơyơr kơ dua anai ñu. Cô dâu đã được gửi tặng đến món quà vô cùng ý nghĩa để tân lễ khánh chúc đến cho những người con của mình. Tiếp nối thì chúng ta lại tiếp tục đến với những món quà đến từ hai người bạn của cô dâu và chú rể. Và thì xin được mời những món quà tiếp theo chúng ta sẽ cùng lần lượt trở về và gửi tặng đến cô dâu và chú rể ạ. Adai, adai, anai dia. Ñum, ñum. Quay ra phim nhá, Jăng. Ê, bước ra quay ra, quay ra. Trong này thì mơ̆ng ƀing ta anai kơ mơ̆ng anai kơ pơyơr kơ dua anai ƀing ta krăp mĭt ih. Đa hŏ, mă ƀing đa hŏ. Đa, đa. Ơ, ƀơ̆n bruă ñu pha, đa.